Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa kunena kuti atinyamata omwe adatenga nawo mbali yothandizira kuchita kampeni maka pa masankho amene adachitika chaka chapitachi cha 2025 pa 16 September omwe adalipikitipikiti maka pa social media kuthandizira kukopa anthu komanso kufotokozera anthu chisankho choyenera chimene angachichite pa 16 September chosabwerezanso kuvotera Dr. Lazarus Makikafe chakwera ma reactions awo apano atatha kuona kuti kulowa kwa utsogoleri wa Professor Peter Mutharika palibe chomwe akupindula. Sitingakane ntchito yochotsa Dr. Lazarus Makikafe chakwera ndi imodzi mwa ntchito zimene zidaoneka kuti idafika povuta mosiyana napo ndi makampeni onse amuzisankho za mbuyomo kupatulapo chaka cha 2025 ndipo chaka cha 2025 chakhala chioneka kuti kampeni yake ndi ya intensive imene idafunikira hard work kuti chilichonse chitheke. Ndipo m'malo mwake pambali ponena kuti chipani cha DPP chidali chikuyenda madera osiyanasiyana kukopa anthu, komano panalinso kagulu kena ka anthu kamene ma social media sikamasosa kuperekera uthenga kufotokozera komanso kuuza anthu kuti asabwerenze mistake imene adachita posankha Dr. Lazarus Makikafe chakwera. Ndipo ena mwa anthu amene adalipikitipikiti kuchita komanso kukhala ndi ma podcast osiyanasiyana ouza mtundu wa Malawi kunena kuti chisankho chawo chikhale chabwino maka pa kusankha mtsogoleri wina osatinso Dr. Lazarus Makikafe. Ndipo ena mwa anthuwa adali monga JB, achina Bakili Mluzi TV, achina Kondwani Zapangitsa, osewalanso mtsikana wathu uja Tamia Ja, komanso ma content creator ena monga achina SK ndi kagulu kawo ndithu akhalanso akuchita ma content ochita against utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe chakwera. Ndipo sitingatsutse chifukwa cha ma content awa anthu amene adathandiziranso mbali ina ndithu kuti anthu chisankho chokavotera mtsogoleri wa dziko akhale nacho serious osafunanso kubwerenza zopusa zimene adazichitapo mbuyomo. So zitachitika kuti Professor Peter Mutharika achita bwino pa masankho amenewa pa 16 September tidaona anthu osiyanasiyana atayamba kugawiridwano maudindo, ndipo anthu ena amaganiza komanso kulingalira kuti kagulu kamenenso kadagwira nawo ntchito yochita kampeni maka kudzera pa media kakhalenso kakuponyeredwa ndithu ntchito zina zimene aoneseredwe ngati chithokozo. Ndipo tidaona Kondwani Zapangitsa akuponyeredwa udindo umene akuyendesa zinthu zosiyanasiyana maka zokhuza za malonda, ndipo anthu ataona choncho adalinso kuyembekeza kuti anthu ndiye kuti apasidwa maudindo osiyanasiyana malingana ndi ntchito momwe adagwirira. Koma musayiwale kunena kuti ma contents anthu adalinso ma content osiyanasiyana, chifukwa tikakaona Jole Blo anali ma content amene of course anali against chakwera, komano adali aja kuti amachulusa maphuzo la tikakamba za maphuzo zotukwana mosiyana nako ndi momwe amachitira achina Kondwani Zapangitsa komanso achina Tamia Ja pamene wa Bakili Mluzi TV amagwirisa ntchito ma contents a defamation amene amakhalanso against amene wa chakwera. So zitachitika kuti Kondwani Zapangitsa asankhidwa kukhala pa udindo wina wake, tidaona amene amatsogolera ma contents komanso ma page osiyanasiyana monga JB komanso amene wa Bakili Mluzi TV akufotokoza kunena kuti utsogoleri wa Professor Peter Mutharika ndi utsogoleri okondera umene sufuna kuthokoza anthu amene adathandizira kuyigwira ntchito yomenyana ndi amene wa chakwera pa masankho pa 16 September. Ndipo mbuyo tidaona amene wa JB adachitapo live kulankhula kunena kuti akufuna atawapasa ntchito yokhala mmodzi wa embassy kumene ku America kuti athandizire kusintha zinthu zina mdziko lino la Malawi, ponena kuti iye ali ndi ma connection ochuluka mdziko limeneli la America, ndipo athandiziranso kuti anyamata ndi ena osiyanasiyana akhale akupeza mwayi wa ntchito mdziko limeneli la America. Komano chilankhulira ndi zimenezi kulidzi kufikiranso pamene adayambano kulemba zinthu zosiyanasiyana kufotokoza kunena kuti 2030 akuzayima pa masankho amene azachitike, ndipo akuzayitchula Maviete Movement
imene akufotokoza kunena kuti sakulolanso kuti chipani cha DPP chizatengenso boma malo mwake akudzalowa ndiye. Adafotokoza zambiri kunena kuti pomwe Peter akupita ndi kutinso boma la DPP nalo likupita 2030 mavyete ndi amene akhale akulowa mboma. So akhala akuichita clarify nkhani imeneyo kuikakamira muma pages pa page yake mapost osiyanasiyana omwe wakhala akufotokozera zinthu zosiyana ndipo wakhala akulemba zinthu zosiyana pa page yake mapost iwo, ndipo kufikira tsiku limene ndi dzulo pomwe walembano post ina imeneno iyausa zolankhula zosiyana imene kufikirano dzulo pamene adalemba post yake ina pa page yake yomwe imamveka motere imene tikuwerenga iyi amene adati mavyete ntchito yotamandika tidagwira ija anakakhala Dr. Laz anakayamika zedi uku olo ndi zikomo yemwe anta olo ndi mmodzi wothokoza ndi anthu a mtundu wanji awa. So post imene adalemba iyi idali against chipani cha DPP kunena kuti zimene adachita JB Jole Blow kuthandizira DPP kuti ipeze mpando wa president adakakhala kuti ndi MCP mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ndi momwe yakwadziwira achakwera akuti akanamuthokoza komano utsogolero omwe ulipo ndi wopanda chifundo ulibe kumva zabwino zimene wachitiridwa malo mwake palibe chilichonse cha phindu chimene wapanga kapena kubwenzera zikomo pa zimene Jole Blow anakhala akuchita mwa nthawi yonseyi. So kuchokera mu post imeneyi ndi imeneno iyaperekano mafunso osiyanasiyana kuti kodi Jole Blow chimene amayembekezera ndi chani popeza ntchito imene adagwirayo idatheka. So amafunanso chinthu china chani kodi amazimenyera ufulu oti apeze mwina ma position kapena idali nkhani yomenyera ufulu wa anthu kuti akhaleno pansi posogolero wabwino kapena iwo ndi amene amafuna kuzigulira malo kuzipezera malo mwina mu nthawi ya usogolero wa Chakwera zinthu zimene amayembekeza kuti zichitike sizimachitika ndi amaganiza ngati kuti DPP akayimenyera nkhondo azichita. So zikuoneka kuti zimene amalingalira ndi zimene walandira ndi zosiyana ndifake adapeza kuti walemba post imene. Koma post imeneyi ngakhale adalemba koma anthu osiyanasiyana kupyolera mu comment section akhala akuyankhula zosiyana ndipo zinafika ponena kuti ena mwa anthu omwe ndi mafani ake ndi uzalemba kunena kuti JB adayambisa chipani omuvotera sangakwane 50,000 kufotokoza kwa anthu osiyanasiyana kupyolera mu post imene iye adalemba imene imaoneka kuti akuyamikira Achakwera kunena kuti Achakwera ndi amene akadatha kuthokoza pa zimene iye adachita osati Peter Mutharika. Ndipo wina adafotokoza kunena kuti amene wa Jole Blow akamati adagwira ntchito akufotokoza kuti adagwira ntchito yake iti ndipo adapitiriza kunena kuti Jole Blow adziwe kuti popanda iwo amalawi omwe amakumana ndi mavuto akanakwanisabe kusintha ndipo adziwe kuti anthu sanavote chifukwa choti amayika maphuzo ake pamenepo pa media. Ndipo adapitiriza kunena kuti ngati amamenyera ufulu amalawi akuyembekezanji kuti apasidwe udindo ndipo izi zikutanthauza kuti iye si Malawi okonda dziko. Adapitiriza kunena kuti bola Malawi adakwanisa kusintha boma lomwe lilipo ndipo apitiriza kunena kuti boma ililinso likakhala kuti layamba zambola azasinthanso ndi olo Jole Blow asanathandizepo kalikonse. So kumeneko ndi kuma comment kumene anthu akhala akuyankha post yake imene adafotokoza kuti MCP ndi amene akadathokoza. So comment yoyambira imene adafotokoza imene wina adafotokoza kuti Jole Blow sinanganena kuti mavyete 2030 ndi afotokoza kuti Jole Blow atazayima pa masankho mchaka cha 2030 sangazapeze mavoti pafupifupi 50,000 sangazaduse 50,000. Ndipo wina akufotokozanso kuti popanda Jole Blow anakakhala even Jole Blow yosakuyika maphuzo zimene amayikazo anthu bakanasintha boma chifukwa mavoto amene amachitika amaona ndi amalawi amene ali kuno. Chinthu china akufotokoza kuti voti yake sizoti anabwera kuzavotera kuno fo iye ali kunja voti yake kumalawi kuno sana vote iye anali kunja kwa dziko sanabwere kuzavotera kuno. So akamati anagwira ntchito pamenepo palibe chanzeru chimene akukamba amene anagwira ntchito ndi amene anakavota osati munthu oti amangolankhula. So adapitiriza kufotokoza kunena kuti iye ngati ali munthu noti amati akumenyera ufulu amalawi ndi chifukwa chani alinso after udindo unena kuti
after kumenyera zimenezo akudikira udindo oti apasidwe muganizo lothokozedwa. Ngati iye ali Malawi weniweni samenereka kuti aziyembekeza kuti apasidwe udindo uliwonse, zimene zitanthauza kuti iyeyo si Malawi okonda dziko. Ndipo afotokoza kuti boma limene lilipoli chimene achita emphasize nchona kuti boma limene lilipoli likayambanso kuchita zambola anthunso azalisinthanso. Ndipo ngakhale Jole Bloyo asanapite pa media nkumakayika maphuzo ake kutukwana zosiyanasiyana zimene wakhala kuchita mbuyo. So kuyankha kwa Malawi osiyanasiyana kupyolera ku page yake kumene amayankha post imene iye adapereka pamenepo pa media imene amayamikira Dr. Lazi kudana ndi utsogoleri wa apita Mutharika ponera kuti suda muthokoze. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva kunena kuti inu nkhani imene mukuyionapo motani. Takamba kale kuti ena mwa anthu amene adathandizira kapena kugwira ntchito pa media kuonesetsa kuti anthu sadachite chibwana chokubwereza nsachakwera ndi monga achina Tamia Ja, achina Bakiri Mluzi TV, achina Jole Blow it himself komanso ma media zena osiyanasiyana ngati achina SK amene amapanga ma contents osiyanasiyana ma comedies. Anthu amene ajanso ntchito imeneyi adayichita komano amene alonekera pa mtunda kuti ali after udindo ndi amene wa JB komanso aja a BMTV amene ndi Bakiri Mluzi TV. Komano achina Tamia Ja sitidaone kuchita force kapena kulankhulirapo pa nkhani yofuna udindo ulonse after ntchito imene iwo adagwira. Koma Jole Blow ndi amene wa Bakiri Mluzi TV ndi amene takhati kuwaona kuti mbuyomu akhalanso akulankhula zina za against DPP chifukwa sanapasidwe udindo uliwonse. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti kodi inuyo mukuganiza kuti ngati nzika yeni amene wa Jole Blow kunali kuyenera kuti zinena kuti chipani cha DPP ndi chopanda kuthokoza Amerika wathokoze kuti ufulu umene amamenyera wake kapena amamenyera wa Amalawi. So ngati chabwino kunali kuyenera kuti chipani chimupase udindo, muganiza kuti udindo umene akanamupasa ndi udindo wanji, nanga ma qualities amene akanamuyenereza kuti amupase udindo akanakhala chani, popeza maudindo ambiri amene aperekedwa mukakaona mukapeza kuti anthu akutengedwa with qualities kunena kuti uli suti ku nkhani zimenezo. So iwo Jole Blow anangoziyenereza pa nkhani yawo embassy imene amapempha kuti akhale embassy komano nkhani yokhuza embassy zikugwirizana ndi ma papers ndi zina zotero zimene ali nazo kupatula kuthekera komwe ali nako. So ndidziwe komanso kumva maganizo anu kuchokera mu comment section and mu video mdziko la lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithense kumakupatsirani ena mwa ma videos America omwe okonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.